Turabaramukije amahoro y'Imana, bwoko bw'Imana aho muri hose kw'isi yose nzima. Icubahiro kirushirize guhabwa Imana ubugira kandi Imana igenda ituzigama, Imana igenda itwitwararika, Imana igenda itugirira neza uko bukeye uko bwije. Turanezerejwe no kuza imbere zanyu ubugira kandi tuganira kugira neza kw'Imana. Ni Imana igenda itugirira neza uko bukeye uko bwije, ni Imana igenda ibagirira namwe neza uko bukeye uko bwije. Tubanje guha kaze aba bandi bashasha mwemeye gufyonda subscribe kugira ngo mwigumanire nacu kwino shene ya YouTube. Murahawe ikaze. Turabona abantu benshi bariko barafyonda subscribe, nawe utari bwafyonde subscribe, urahawe ikaze ufyonde subscribe kwi shene ya YouTube kugira ngo nawe tubone kwigumanira. Imana ibiguhezagirire, Imana ikugirire neza, Imana ikwiteho, Imana kandi irushirize kugutsindanishiriza. Hari abantu usanga bari mu bibazo bitandukanye, ibibazo ubona utabona icepfo n'ica ruguru, ariko mw'ico gihe uhamagare Imana, nayo irashoboye kubigukuramwo kandi irashoboye kukugwanirira, kuko vyose niyo ibishoboye, nta kintu na kimwe kiyinanira. Aho uri hose rero wumve uri mu bibazo bitandukanye, wumve wotabaza Imana ikakubera inyishu, kuko niyo ishoboye vyose. Ivyo ugenda ucamwo vyose, ibikubera inzitizi, ubone yuko ufise uwo ushoboye gutabaza. Niyo Mana yaturemye, Imana mu kuturema yatwishushanijeko, erega nawe waremye mw'ishusho yayo. Ni nayo mpamvu ufise ikibazo gitandukanye uyihamagare, nayo irakwishura kandi irakuba hafi. Ni Imana ituba hafi uko bukeye uko bwije, ni Imana yama idukorera ibitangaza, ni Imana naho uba urwaye uyambaje igukiza. Icubahiro kirushirize guhabwa Imana ubugira kandi. Niyo yivugiye ati mpamagara nanje ndakwitaba. Rero mu vyo uzoba uciyemwo vyose bikuruhishije, uhamagare Imana nayo irakwitaba. Ni Imana igenda itugwanirira uko bukeye uko bwije, kuba ukiriho ni kubwayo. Nta vyinshi wakoze vyotuma bikugeza ino saha na kano kanya ukiriho, oya, umenye ko ari kubw'Imana. Niyo igenda ikugwanirira, niyo igenda ikwitaho, nawe ico usabwa ni ukuyiha amashimwe n'icubahiro. Uyidugirize amashimwe, uyishire hejuru, icubahiro cose uvuga ati icubahiro ni icawe Mana, nta wundi agikwiriye atari wewe Mana. Imana nayo ico isaba irakiguha, ni Imana igabira bose ataho icaguye. Ufise ikibazo iki na kiriya, wumve yuko inyishu yawe atahandi woyikura atari ku Mana yakuremye. Ntihagire ibindi bintu ushobora kuja vyo mu mbavu wirondeza hehe na hehe, ariko wizere Imana, usenge Imana uvuga ati Mana, nizeye wewe ko ari ushoboye vyose, nayo irabigukorera. Imana irushirize kukugirira neza, Imana irushirize kukwitaho, kandi Imana irushirize kukugwanirira ivyo ugenda ucamwo. Icubahiro cose kibandanye kuba ic'Imana ubugira kandi. Ni Imana igenda ituzigama uko bukeye uko bwije, ni Imana igenda itugirira neza, ni Imana itwitayeho uko bukeye uko bwije. Ivyo ugenda ucamwo vyose umenye ati ndafise uwushoboye, niyo Mana, niyo ishoboye vyose. Abantu bonanirwa canke abantu wobona yuko umenga bashoboye kugukuramwo ivyo bibazo urimwo, ukanabahamagara, ariko naho boza ntaco bokora. Ariko Imana uyihamagaye irakwitaba kandi igakora ibihambaye. Ni Imana ishoboye vyose rero. Uyitabaze nayo irakwitaba. Ni Imana uyihamagaye inyaruka kukwitaba. Imana ikugirire neza, Imana ikwiteho, Imana irushirizeho kukugwanirira. Mugire ibihe vyiza, mwari kumwe na Gedeon Niyorugira, abakunda cane. Nawe utari bwafyonde subscribe, turasubiye kuguha ikaze kugira ngo ufyonde subscribe, twigumanire kwino shene ya YouTube. Imana ikugirire neza kandi Imana ikurabe ryiza, irushirize kukugirira neza uko bukeye uko bwije. Icubahiro cose. Kibandanye guhabwa Imana yaturemye. Mugire ibihe vyiza aho muri, mwarahezagiwe.